Hais cov phooj ywg nyob zoo, hmo nuav lug peb ua fawm kauv noj na, es kuv siv ib nab yog cov moov tapioca yom, ces ib hab yog cov moov txua yom, ces ntsug rua 5 cup dlej na, ces 1 cup, 2 cup, 3 cup, 4 cup, 5 cup, ces mej muab 5 cup dlej taag lug hov lub no tes mej muab dlu kuv zoo zoo le nuav na yom, ces mej muab lub cup no coj lug dlaus kag ib hab ntau coj moog ua keeb na, ces mej siv 4 cup dlej na, ces 1 cup, 2 cup, 3 cup, 4 cup, ces mej muab 4 cup dlej taag tes coj moog hau kuv zoo zoo hab sav sav le nuav na yom, tes mej coj lug laub kag rua qhov kws puas taab peb muab khaws ca na. Ces muab laub taag rua ces mej muab tug kws dlu dlu khej le nuav coj lug dlu kuv zoo zoo kom yaj yaj heev le kws qhov mej pum no lub no tes mej laub miv aiv tsoj, miv aiv ntsev le kws qhov mej nyam rua na yom, tes mej ca le muab dlu zoo zoo tes coj moog ua rua ntawm lub yag xwb tag. Yog tas ho tseem tuab zog no los mej mam ntxiv miv aiv dlej rua hauv mej tas hum xwb no los ca le xwb na cov phooj ywg na. Kev ua noj haus ces nyag nyam nyag nyag ua nyag le xwb os, ces muab khwb kag lug ces sav kag hab lauj. Ces muab coj lug nchu kag rua no ces moog ua kag ib dlaim tshab rua tod xwb na yom. Ces koj lug qhwv dlaim tom no taag tes dlaim tod ho sav lawm hab no ces peb ua noj txhaj le ntsawm na. Es yog tas mej ho xav tas mej ua kuam ntau no tes mej mam dav npaum cov khoom kws kuv qha ntawm no xwb os cov phooj ywg os. Yog tas mej nyam ua tsawg tsawg rua mej tsev tuab neeg noj xwb no ces mej ua npaum le nuav xwb yom. Ces ib sij ib dlaim le nuav le xwb os cov phooj ywg, hab ntxim qaab tshaaj plawg le na. Noj yooj yim tshaaj le tsis taag moog yuav tom lab le yug tsev tuab neeg qhe tes yug ua tsuag tsuag le nuav xwb tag cov phooj ywg tag ne.